Partayana, saking buku Majapahit ing Puisi dari Indonesia. Iki prakaming LibriVox, riantukan pranyataan indik. Iki prakaming saking Christianis. Partayana saking buku Majapahit, paos 9. Lungha talakunira. Huwus makin katemu tang sakamatan alangu. Wewanten lura-lurah alebo in inambah ira tut halas-alas arenep asri pagaga-gagan aneka tanduran i kota pinuyu puiran. Heman ya wipula hina tita, mokha magalusia sumarik atalu. Akhir paos 9.